yen ë kaam ë dhaman ë cï wëër. Yïn ë Bänyda Wun ë riɛl, yïn cuk yïn leec cï löŋ löŋ piny. Cɔl ŋɛɛiku, ku cɔl ŋoot, cɔl piny, ka dɛ̈t wɛ̈i kuɛ̈i. Yïn ë buk leec, arin kuɔny, ku jɔl a diëdu, ku tiamdu wɛ̈i kuɛ̈i Nhialic pïïr. Yïn ë cuk leec bï cï nɔm bɛ̈ɛ̈i, ku kɔc kït nɛn ye leec wok yïn keek. Yïn ë leec ku Nhialic pïïr, ka Nhialic cuk gɛɛc cït, ku buk leec rin ë cuk thom Bɛ̈nydïïtda. Amen. Bɔ̈ ke cïn tɛ̈n ke Bɛ̈ny. Aye bä rɛ̈n jɔl cï bɛ̈n, Baba Sharif, Babu, Marcia, choirs, ku jɔl a Sunday school, wek aca lor, wek aca muɔ̈th rin Bɛ̈nydït Nhialic pïïr. Ee ka puɔth apɛi, cï röt ke wɛ̈t Nhialic, bä la puk wɛ̈t Nhialic. Ɛn wɛ̈t Nhialic, yen kë kɔc kony wɛ̈t Nhialic rëër thiëëc. Haleluya. Të cï en lueel ka ke yök määr ku bä rïïu luaŋ Nhialic. Raan bɛ̈n tënë Nhialic, bä wɛ̈t Nhialic. Löŋ ënë löŋ bï kony, të le në tääu luɔi. Ku raan ye thiëëc, araan löŋ Nhialic piŋ, ku le ku tɛ̈l luɔi, aye raan ye thiëëc. Wek bä lɛ̈k yïn bɛ̈n cït bɛ̈n luaŋ Nhialic, abï a wëi dït tënë ku bï këdït tënë bï lɔ wëi kueer. Yïn bä lueel Nhialic pïïr, Nhialic, ku jɔl nhiëër Nhialic cï kë thöŋ ke ke yen, yen ke pïïr, ku yen ke tɛ̈ɛ̈u ya kööl. Ke kë lëu bä lɛ̈k Nhialic, lueel Bɛ̈nydït yïn ca leec, arin tɛ̈ɛ̈u ke ke yen. Kë lok jam thïn akööl, our topic of today, God blessing will be upon you if you obey his voice. Athiɛɛi Bɛ̈nydït Nhialic pïïr, athiɛɛi Nhialic, atɔ̈u ke ke yïn, të thiëëc yïn röl Nhialic, cï röl Nhialic piŋ, ku puɔth yic. Haleluya. Lɛ̈k raan thiäk ke ke yïn, athiɛɛi Nhialic abï tɔ̈u ke ke yïn, cï röl Nhialic piŋ. Wïc ba jam raan thiäk ke ke yïn ënë. Athiɛɛi Nhialic abï tɔ̈u ke ke yïn, cï löŋ Nhialic piŋ, röl Nhialic ku looi tëde. Wïc ba lueel lɔn dä, raan löŋ Nhialic piŋ, ku le looi, raan kë ye Nhialic ye kuny kueer, raan kë ye Nhialic ye thiëëc. Amen. Athiɛɛi Bɛ̈nydït atɔ̈u ke ke yen. Nhialic ë jäl bï ka ke bï kony. Nhialic ë jäl bï ka ke bï thiëëc. Lakin ë jäl bä röl Nhialic bä piŋ. Athiɛɛi cï le bä yök path. Lakin le bä löŋ Nhialic bä piŋ, löŋ Nhialic, löŋ Nhialic ku lɔɔr ku tääu, bï ye juëc, bä nyaai ke muhim, bä Nhialic bä nyaai lɔn ke kë rin apɛi, ku löŋ Nhialic bä tääu wɛ̈i kueer, ku ë many cök ku ë buɔth cök, ka Nhialic cï tɛ̈ɛ̈n, ajɔl a jäl ku bï thiëëc. Amen. Lok tueŋ ku la tïŋ. Deuteronomy chapter 30, verse 11 to 20. Owïc ku tïŋ ye Bible lueel. Verse 11 cï lueel tënë, "Now what I command, now I am commanding you today is not too difficult for you or beyond your reach." Acï lueel akï ye yïn ya kööl, or löŋ yuc ba lɛ̈k yïn ya kööl, acie kë rilic. Haleluya. Kën lëk Nhialic yïn akööl, acie kë rilic. Ee kë cï Bɛ̈nydït lueel, acie kë le bï riɛl, yï ban täŋ luc, acï le bï la wuɔ̈ɔ̈r. Or ee cï ban rëër nhial apɛi, ba löŋ Nhialic le lɛ̈k yïn akööl. Lok tueŋ ku ke nɔm tääu piny ëpuɔth. Acï lueel thïn, "It is not up in heaven, so that you have to ask, 'Who will ascend into heaven to get it and proclaim it to us, so we may obey?'" Acï lueel yen, acï kë rɛ̈ɛ̈r path nhial, aca na cɔk ayen, go thiëëc röt, ye ŋa bï la, bï löŋ kën bï bɛ̈ɛ̈i tënë wook, or bï löŋ kën bï tɔ̈u tënë wook, bï wak piɔ̈ɔ̈c yök, bï jal thëëk. Acie kë lueel Bible. Acï lueel thïn tënë, yï ban acï rɛ̈ɛ̈r wïïr, acie wäär, wäär lɔŋ tui ë rëër thïn. Aca na cɔk wo thiëëc ŋa bï guɔ them, aca ku löŋ bï la bɛ̈ɛ̈i tënë wook, ku bä thëëk. Acï lueel, "No, the word is very near you." Löŋ ën athiɔ̈k ke ke yï. Amen. Lɛ̈k raan thiäk yï löŋ ën athiɔ̈k ke ke yï. Acie löŋ mec jam, löŋ ën athiɔ̈k ke ke yï, acie kë mec. Acie kë dït nhial, acie kë raan wär apuny, lakin ee kë thiɔ̈k ke ke yï. Ye kë cï lueel thïn tënë, "It is in your mouth." Lɛ̈k raan thiäk yï rɛ̈ɛ̈r thok. Löŋ rɛ̈ɛ̈r thok. Amen. Löŋ rɛ̈ɛ̈r thok, and in your heart, so you may obey it. Löŋ ën rɛ̈ɛ̈r thok, ku jɔl a yen tɔ̈u yï puɔ̈u, arin thïn tɛ̈n ë lëu bï në thëëk. Löŋ le Nhialic lɛ̈k yïn, ye kë rɛ̈ɛ̈r thok dui, ku ye kë rɛ̈ɛ̈r piɔ̈n dui, ku kë lëu bä thëëk, cam löŋ Nhialic bä thëëk. Ku le la see, le tïŋ, I set before you today life. Akööl kë cɔl pïïr aca bɛ̈ɛ̈i yï nhom ya kööl. Haleluya. Acï lueel kë cɔl pïïr aca bɛ̈ɛ̈i, and prosperity, ku jɔl a jiɛɛk, and death, ku jɔl a thuɔɔu, ku jɔl a destruction. Ka gam an cï lueel, cï lueel pïïr aca bɛ̈ɛ̈i, ku jɔl a jiɛɛk aca bɛ̈ɛ̈i, ku ku thuɔɔu cï bɛ̈ɛ̈i, ku diäär cï bɛ̈ɛ̈i. For I am commanding you today to love the Lord your God. Arin lɛ̈k yïn yaköl, ba Nhialic, ba nhiaar, nhiëër Nhialic, to walk in his way, ba cath dhëlde yic, and to keep his command, decrees and law, that you will live and increase. Cï jam ëtɛ̈ɛ̈n, lɛ̈k ëtɛ̈ɛ̈n bï jal cath dhëlde yic. Na ya cath dhëlde yic, ke yïn bï pïïr. Na lɔ pïïr ëtɛ̈ɛ̈n, lɛ̈k ke yen Nhialic abï jal juak. Amen. Abï jal juak thɛl bï yic bɛ̈ɛ̈i. I have talked sometime about the increase, that God increase my greatness. So, ëtɛ̈ɛ̈n, të cï nɔm Nhialic a piŋ, ku jɔl puɔth, ku jɔl theek, ke yen Nhialic pïïr, abï jal puɔth, ba jal pïïr, pïïr bä rek, ku yen abï jal juak. Abï juak wëde, abï juak tiam, abï juak lɔ̈ŋde, abï juak wisdom, abï juak kë cɔl understanding, abï juak kë cɔl pïn athɛɛk, abï juak kë cɔl pial guɔ̈p, abï juak ba ke bï wën kek yic thïn tɛ̈n, ku ba ya cam thïn tɛ̈n, Nhialic abï juak. Wën ŋö röl Nhialic tɔ piŋ, ku bɔ̈ dhil ku lɔ looi. Cï lueel nhiaar Nhialic. Yaköl nhiaar Nhialic. Raan bï ku Nhialic nhiaar, acïn raan le ku bɛ̈ny tënë ku lueel ku yom laar nhiaar. No one can tell you that. Aköl ke yom laar. Cïn raan le bï röl reminded. Ee yïn röl bï gɔk yïn ënɔɔnë, yom laar, në dhaman ë röl. Ke yïn ku bɛ̈ny, ba luaŋ Nhialic, ba bäŋ le Nhialic, ba ku nhiëër Nhialic. Nhiëër Nhialic can bï tɔ̈u ke yïn, yïn bä Nhialic du ba luɔ̈ɔ̈i. Këdï ya raan lueel. So, të yïn lëu, na ba ya kït wak Nhialic, kït, yïn lëu ke luaŋ Nhialic ba kuni ke kuni. Yïn lëu ba kën Nhialic ba looi, ku wïc Nhialic cä ba looi. So, kën ë nyuɔɔth kë cɔl nhiëër Nhialic tɔ̈u ke yïn. Nhiëër Nhialic, yïn ba raan thiääk ke yïn, acan ba nhiaar, ba ye raan ba nhiaar, raan ba kën baai, acan ba theek, ba raan ba nhiaar, ba kam kun, kën ë kë nhiëër Nhialic, ë nyuɔɔth, nhiëër Nhialic cï cɔl Kërtho, nhiëër Nhialic, awïc acan dhuruma. Hallelujah. Lueel ëtɛ̈ɛ̈n, and the Lord your God will bless you in the land you are entering to possess. Ka Nhialic ëtɛ̈ɛ̈n, ke yen abï jal thiëëc, yen piny ë tɛ̈ɛ̈u thïn, ku jɔl a piny ë leer thïn. So ka Nhialic piny bï thiëëc. Cï lueel ëtɛ̈ɛ̈n, but if your heart turn away, piathku, ye kë cɔl warning ë lueel Nhialic. Piathkun, la piathku, të cï leer Nhialic yic. And you are not obedient, ku jɔl a yïn kë cɔl athɛɛk, cä ba lɔ̈ŋ Nhialic ba theek. If you are drawn away to bow down to other god and worship them, arin të cï yïn Nhialic cï, tɛk tɛkdu bï jäl, piändu bï jäl Nhialic, luɔndu bï jäl Nhialic, nhiëërdu bï jäl Nhialic, guäthdu bï jäl Nhialic, ku lɔ jäl ba jakɔ̈k, bï a kek ke la door, or kek Nhialic wut piny, bï a jakɔ̈k ke rɔt thɔn thök, so ka bï tɛ̈ɛ̈n, ye wën Nhialic akï. Today I declare to you this day that you will certainly be destroyed. Ka thïn tɛ̈ɛ̈n ya kööl ke jal lɛ̈k wek, ke yïn ë bï la riääk, ye kë cï Nhialic lueel. Të cïn jal cï Nhialic, të cïn jal käŋ Nhialic, so ka Nhialic ye lueel ëlä, ka kööl, lɛ̈k ku lueel tueŋ, lɛ̈k ka lom riääk, ku bɛ̈ɛ̈i bɛ̈ɛ̈i, ë bï lɛ̈k wek mïth Nhialic, bï raan ku piände ku tääu Nhialic. Bï raan ku piände ku cök Nhialic, bä nhiëërdu can bä tääu Nhialic. Ku ye Bɛ̈nydït lɛ̈k yïn, can bä theek theek, ku jal bɛ̈n yïn, yïn lë bä piändu bä tääu Nhialic. Tɛk tɛkdu bï bä tääu Nhialic. Tɛ̈ŋdu bï yɛn bï bä tääu Nhialic. So, ke bï tɛ̈n Nhialic pïïr, ë jam ku bï kony. Cï lɔ bï tɛ̈n. You will not live long in the land you are crossing the Jordan or to enter and possess. Ka thïn tɛ̈n, ke yïn cï ku pïïr bï baai. Raan cï jam Nhialic cï, yen acï pïïr path bä yök piny ë röt tueŋ. Raan cï kuec käŋ Nhialic, or raan cï kuec cieŋ Nhialic, raan cï kuec löŋ Nhialic, raan cï kuec röl Nhialic, bï cie buɔth, bï cie buɔth. So, ka piëëdë acie la cök. Piëëdu wën bï la riääk bɛ̈n bï jɔ kuɛɛi. Na bä rɛ̈n rɔt thiëëc, ë wën cï rɔt looi tënë yïn. Kë cï rɔt looi asa bï cï jäl Nhialic. Asa bï cï jäl cït Nhialic. Lakin acï lëu bï la pol, ku bï duk la piɛth. Ke kë ye Nhialic dɔm, ye Nhialic ye thuɔŋdu, thuɔŋ de ɣɔn, lëu bä jäl thïn tɛ̈n. Amen. Acï lueel, this day I call heaven. Acï lueel akööl, ɛn cöt paannhial, and earth, ku jɔl a piny nɔm, as witness. Acan bïk a cäät against you, that I have set before you life and death. Hallelujah. Acï lueel Nhialic bï jam, lɔn de paannhial ka cäät, ku jɔl a piny cäät, bïk a ciɛɛŋ, lɔn de ya kööl, kë cɔl pïïr, aca bɛ̈ɛ̈i nyuth, ku jɔl a kë cɔl thɔɔu. And blessing, ku jɔl a thiɛɛi kedhie, and curses, ku acie. cï Nhialic yiëk yïn. Kë cɔl pïïr, ku jɔl kë cɔl thɔ̈ɔ̈ŋ, ku jɔl kë cɔl athiɛɛi, ku jɔl kë cɔl aciëëciëë. Haleluya. Ye wën ë bä kuany, të cï ka ke bɛ̈n, bä töŋ kuany, töŋ nɛn ë bä kuany. Thɔ̈ɔ̈ŋ, ku jɔl kë cɔl aciëëc, ku jɔl kë cɔl pïïr, ku jɔl aciëëc. Këkä, ka ŋuan ë kënë ë bä kuany thïn. Lakin ya lɛ̈k yïn, ku bä kuany kënë kën muhim, cä bä kuany. Ka kɔc ke ëbën, ë yök buk cam, duɔ̈n raan bën, man raan bën tɔ̈u kek en, ee jiɛɛk ë këde wïc. Bï raan cä bï a cɔɔl ke jam. Yen kë rɛ̈ɛ̈r pïïr ŋɛk yic, yen kë wïc raan däŋ ŋiɛc pïïr, wïc raan a jam. So ke ka kë rɛ̈ɛ̈r puɔ̈th man raan yic. Lakin the beauty of Nhialic yen kä, ka ril apɛi. Yïn ë jam ku ke kɔn kuɛny bei, na lɔ ku kuɛny bei ka kä, an ë kɔc abï dhɔt. Ku raan cä bï raan bï thiëëc, yïn bï raan ke loc kɛn. Arëk cï la bɛ̈n raan cɔl Moses, ye ŋö tɔ̈u yic? Ye ŋö rɛ̈ɛ̈r yic? Kë tɔ̈u yic yen Nhialic thiëëc tënë, cä bɛ̈n bï. Yïn ë thïn, now choose life. Nhialic ë kuany pïïr. Mama diɛ̈, nyan kääc ë kuany yïn pïïr. Cä bä pïïr bä kuany, kë pial guɔ̈p ke lek röt ku bɛ̈n. Bä pïïr cä bä kuany, kë liääp ke lek jäl. Bä pïïr ku bä lɔc, ke jɔl a ciëën, ke lek pïïr Nhialic ku waar. Ye Bɛ̈nydït lueel akuany bä pïïr Yakobo. Akë lɛ̈k yïn kuany ciëën, akë lɛ̈k yïn ka kuany thuɔɔu, ba cï lɛ̈k yïn kuany pïïr. Pïïr cä nyaai ke ye muhim. Pïïr wär ciëën. Haleluya. Pïïr wär ciëën ke kacï. Nyiɛckë. Të jɔ käŋ jal bɛ̈n ku jɔ lɛ̈k yïn, yïn la kuany tök, të cï jɔ käŋ jal tɔ̈ tɛ̈n, baai cï tɔ̈ tɛ̈n, ku jɔl a pïïr cï tɔ̈ tɛ̈n. Pan ke lɛ̈k wëëu, ku jɔl a kï bɛ̈n tɔ̈, ku jɔl a kï bɛ̈n pïïr, ku jɔl a yïn tök bɛ̈n yïn bɔ̈ kuany. You will see raan nɔm nhiaar. Haleluya. Abï raan lɔ la kuany wëëu, ma ke pïïr cï kuany. Lakin të kuany yïn pïïr, bä pïïr bä kuany, ka alë bï ke yök. Acïn kë rɛc cän nhial. Acïn kë Nhialic kaŋ guɔ̈p cän cï lɔ wɛi. Ba ke piändu, të cï yïn guɔ̈p pɛ̈l piny Nhialic. Bä piändu cä bä pääu piny Nhialic. Ku jɔl a gämdu cä bä cï ku bï riɛl. Gämdu cä bä cï ku bï riɛl. Ku jɔl a mɔ̈th bä cï ku cä bï riɛl. Nyic ka raan ka wën thɛɛr bur. Raan tɔ̈ në bur en ŋic, raan tɔ̈ dhaman bï ke luɔi. Tɔ̈ ke man yen ë ŋic bä bï tïc, bä tɔ̈ cɔk man yen ë, të cɔk bä cä lɔ ma lɔ tëde. Anɔŋ ma lɔ raan ke ka abï luɔi. Yen ë ka ŋic raan cï tɔ̈ Nhialic, awïc bä la gäm ku lɔ ma thäl Nhialic, lɔ bɛ en pïïr buɔth kë, ye pïïr me cuk, ku Nhialic abï dun, ku Nhialic abï kony, Nhialic abï tak duɔ̈m, cɔk cïn täm. Cɔk ë lɛ̈k yïn lɔ lɛ̈k cïn wäär tëde, cɔk ë lɛ̈k yïn lɔ lɛ̈k cïn bɛ kɛ̈ɛ̈c ë wɛ̈i wei, cɔk ë lɔ lɛ̈k yïn, cɔk ë lɛ̈k yïn ban kuɔ̈m, mor ku wun bï kony, ke Nhialic cï kɔn kony, Nhialic ke lëk bï dun, ku tɛ̈k yïn, asa pïïr cä kuany yïn, ee pïïr athɛɛr, ee pïïr kë ye pïïr kë nɔm yic, ee pïïr kë nɔm ye pïïr, akɔ̈l cin. Haleluya. Röl Nhialic acï lɛ̈k yïn ya kööl ë kuany pïïr, ku yïn ku pïïr bï bɔ̈ arëët, ku jɔl a wän de yïn, lɛ̈k a pïïr bï jam bï tɛ̈n. Cï lueel, so that you live, so that you and your children may live long. Kënë muhim ë wën märcï. Ku jɔl a tɛ̈n kuany, ku bä ŋö ben nhiaak, ku bä bï kënë. Raan kë lɛ̈k madï bä ŋö thiaak, lɛ̈k madï bä ŋö thiëëk. Acï lɔ bï tɛ̈n, yen lëu bï ŋiɛc pïïr, wek wä mïthku, bä ŋiɛc pïïr bï paric. Ŋiɛc ka, ka cï kɔc röt tɔ̈ Nhialic, bï raan bï Nhialic cï kuany cök, dom liääu ë dït ëpɛ̈i pïïr. Dom liääu ë bɛ̈ny kɔc yiic. Kɔc aa lëu bï lɔ tueŋ ke tɔŋ en tɔ̈u kamken. Kɔc aa lëu bï lɔ tueŋ ke jiɛɛm ku ben tɔ̈u kamken. Wek ŋö dï ë dom liääu ke cï bɛ̈n kɔc yiic. Dom liääu ke cï bɛ̈n kɔc yiic, ke jɔl tɛ̈n ke liu kɔc yiic. Lakin ë muhim, buk röt Nhialic buk piny, buk buɔth ë röt thii. Acï lɔ thïn tënë, that you may love the Lord your God. Cam bä Nhialic bä theek, listen to his voice, bä rɔt de bä piŋ. Hold fast to him, yen dɔm ciɛɛŋ yic. For the Lord is your life. Arëët Nhialic yen pïïr tënë. Lɛ̈k raan thiaak yen Nhialic yen pïïrdu. Nhialic yen pïïrdu. Amen. Lɛ̈k yen Nhialic yen pïïrdu. Dɔm Nhialic ciɛɛŋ. Dɔm Nhialic piändu. Nhialic yen pïïrdu. Na bä kanitha, du bä ke wɛ̈tdiɛ̈, du bä ke riɛnkiɛ̈, du bä ke wɛ̈t madhu, du bä ke wɛ̈t your girlfriend, du bä ke wɛ̈t your boyfriend, du bä ke raan du nhial. Lakin bä ke yen Nhialic yen cï dɔm ke yen pïïrdu. Lakin tɛ̈n, bä Nhialic ke lëu bï ya lueel path ke yï. Yen kë cɔl gäm. Gäm acie kë kuak bä tënë raan. Gäm acie kë bä kuak bä tënë yï, but gäm ë këdiɛ̈ wo ku Nhialic. Haleluya. Të thiëëk ke kɔc Nhialic, ke ka kanitha, cï tɛ̈k thok, kanitha tɛ̈k thok, Tanzania Catholic, Seventh Day, all those things. example, you are failing the Lord. Ye ku bï kony. So, röt Nhialic ku buɔth ka lëu bɔ̈ yïn, kë cɔl pïïr kɔ̈k, wek kɔc cï jam. And he will give you many years in the land. Yen abï jal yiëk kë cɔl pïïr, or abï jal yiëk kë cɔl pïïr bäär, run juëc abï ye yiëk. Run juëc, ku jɔl a piny acï wëi tënë yïn, yen Bible abï. Acan bï raan ku pïïr ku kuany. Nyaai ë tuɔɔk kë cɔl pïïr, ba nyaai, ku jɔl tëde lëu ya muhim. Athör ë puɔth. Athör Exodus. Exodus 23. Exodus 23:24. 24 cï lueel, "Do not bow down before their God or worship them, or follow their practice." Acï lueel, "Dhuk nhom kɔ̈m, buk dhiɔl kɔ̈m wot piny, cak ke nïïm ku döör keek, or bä keek kɔ̈k la tueŋ athɔ̈k keek." Ŋiɛc ka kɔc cï gam. Ka lueel Nhialic, jak lueel kek ajuëc apɛi, Hebrew words ajuëc apɛi. Ŋiɛckë, kë cɔl man ku anyuc piny, ku ŋɛk ku löŋ, ŋiɛckë, it is another devil that you are worshiping. Ee jɔŋ de jɔŋ. So, ku luɛk yïn bï rac ku luɛk pïïr kë Nhialic cä bɔ̈ thok dhaman mec, yïn cï Nhialic bɔ̈ thok dhaman mec apɛi, lakin cïn kë kɛ̈c bei, yïn ala raan rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n ke lëu bï la kuny, but en ku liɔ̈ɔ̈m. The same thing, të cï raan tuany ku cï dhäk, ke luɛk ka akaŋ piny nɔm, raan ka la ku luɛk wan atem. Acï ke ɣɔn them, kë tɛ̈ɛ̈n, gäm liu tënë kɔc, gäm liu kɔc yiic, but Nhialic alɛ̈k yïn, mëë dɔm Nhialic yïn, ala kë wïc bï ke looi piööc yic. Haleluya. Ala kë wïc Nhialic bï looi piööc yic, but ee kë muhim. Cï lɔ kë tɛ̈ɛ̈n, awïc cä bä ke rac, yen cak ke, you must demolish them and break their sacred stone to pieces. Worship the Lord your God, and his blessing will be on your food and water. Acï lɔ bï bɛ̈n ë dɔ̈ɔ̈r Nhialic, bä Nhialic bä lɛc, wai yïn thik, wai yïn ril, yen athöŋ ke yïn, wɛ̈i cä ye thɔ̈n yïn, yïn Nhialic cä dhiau piny nɔm, yïn bɛ̈ny cä cɔɔl, yïn bɛ̈ny cä yïn riɛl, yïn nhial wɛ̈i thik, yïn cä leec, rin yïn kɔc ke piɛth, bä Nhialic bä lɛc. Don't listen. Wek kɔc buk bɛ̈n a pïïr ke kɔc bɔ̈ bï jam. Ka dhil jal juëc, ka thiëëc thiëëc ke, abï jal arëët cäm yic, cäm yic, ku jɔl a pïïr yic. Ŋiɛckë, ala pïïr kɔ̈k ë pɛ̈n yic, or ala cäm de ë pɛ̈n yic, acï la man akïm, ku cï la duany, wala ye, mïth kï ku cäm, wala kï ku cäm, because there's no blessing there. Acï puɔth ku bɔ̈ ku wën wën, yïn kë röl Nhialic käŋ puɔth. Awïc cä bä röl Nhialic cä bä thiëëc. So cä thiëëc yïn lok röl Nhialic, ka Nhialic pïïr, ka le cä bɛ̈n. Hallelujah. Amen. Jal cï nhial. Ana jam pïïr rin Yecu Kërtho. Amen. Kuat kë cï deer pïïr rin Yecu Kërtho. Kuat kë cï pïïr miɛt pïïr cä bä röl Nhialic bä cie buɔth. Kuat kë cï miɛt pïïr cä bä röl Nhialic bä cie nhiaar. Right now, ana jam pïïr rin Yecu Kërtho. Yïn lɔ lɔu ya kun in the name of Jesus Christ. Tuany le Nhialic ya wɛ̈i. Tuany le Nhialic ya wɛ̈i. Bible Nhialic pïïr give us the voice to understand your word. Bible Nhialic pïïr bɛ̈n riɛl Nhialic wa cïn da ku lɔ̈k ku cak ku lor. Ɛn rɔ̈m ka cï bɔ̈ däm bei bei wei. Ɛn rɔ̈m bɔ̈ däm bei bei wei Nhialic wa cïn da. Bï kuat kën wo pol Nhialic. Acan bï käŋ awun thɛɛr cï ka kum ke ka nhiaar. Ɛn rɔ̈m abï cɔk in my God. Right now I command it be shut, be ŋɛk in the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name we pray. Hallelujah. You know the 10, I will take away sickness among you. Hallelujah. Acï lueel ka tuany tueŋ, abä jal nyaai. Të tëëk röl Nhialic, bä Nhialic rɔt nyaai ku door, ke yɛn Nhialic bï cäm ku jɔl piɔ̈u athiëëc, ku tuany tueŋ, abä nyaai, kam run. Hallelujah. Ë jäl cam Nhialic bï tuany tueŋ nyaai wɛ̈i yic. Wɛ̈t ka dek ë jäl Nhialic tuany tueŋ nyaai wɛ̈i yic. Tïŋ jäl bä mec cin, ku loi duɔɔr tënë Bɛ̈nydït Nhialic pïïr. Tëëk röl Nhialic. Ka thïn tɛ̈n cï lueel, none will discourage or be barren in your land. I will give you a full life span. Ka thïn tɛ̈n, acïn raan awun thɛɛr bï ba rëër ë ka cï dhil. Or acïn raan bï ba rëër ka cï dhil tɔ̈u ke thiin, ka raan bï dhil akäŋ, ku jɔl a pïïr bäi, lek abä restore your life back when you are ready to listen for his voice. Amen. Athöden, lëku athör 9. Athör 9 chapter 36, verse 11. Wën Nhialic jam, if they obey and submit, të thiëëk ke, ku döörkë, ë ŋa kën? Ë Nhialic. Hallelujah. Të thiëëk ke yen, ku döörkë, bä Nhialic cän bä thiëëk, ku döör, ke lëk ke Nhialic akï bï ke looi pïïr yic. Acï lɔ tëtɛ̈ɛ̈n, they will spend the rest of their day in prosperity. Ke nyïïr ke piny nɔm yic, abï jal looi ciɛɛŋ, abï looi lääu, abï looi dɔ̈ɔ̈r, abï looi miɛt puɔ̈u, abï looi kë cɔl thïn athɛɛk, abï looi kë cɔl athɛɛk. Bɛ̈n Bɛ̈nydït Nhialic piny, luɔi Nhialic. Bɛ̈n kanitha cï bɛ̈n kanitha ku nyuɔ̈ɔ̈c piny, yen këdun yen ye looi, bä Nhialic cä bä looi. Ku thiëk Nhialic, lɛ̈k ke yen tëde, ke nyïïr ke piny nɔm tɛ̈n, abï looi jiɛɛk, and their years happiness. Ku ruɔ̈nke miɛt puɔ̈u. Ŋiɛc ka, that's the one of thing that is happening for you. Nhialic cuk, Nhialic cuk. All of us, ba raan ëbɛ̈n wïc jɔk, la jɔk ëbɛ̈n thɛɛr, ba raan ëbɛ̈n cï rɔt mɔk jɔk, ba raan ëbɛ̈n la këde cï rɔt looi, la rɔt ke riëëc. Ku jɔ pïïr ma cï wään yak, ë jak arëk cï wïc Junub Thudan, ba raan ëbɛ̈n wïc jɔk. Lakin pïïr ma cï wään, ba raan Junub Thudan, ku rɔt mɔk, wïc ku rɔt pïïr. Nhialic ë yɔ̈ɔ̈k, ku Nhialic ë ku duk Nhialic cï. Ala ke cuk alɛ̈k Nhialic wäär pan akï bä looi. Ala ke wïc Nhialic ke buk looi, lakin akë buk looi up to now. That's why Nhialic ë thäär. Sometimes, cïn Nhialic cam Nhialic bï thɔ̈n kɔc, apɛi ke nɔm kën bï bɛ̈n kɔc, thöl wal bï bɛ̈n kɔc yic. So, ku jɔl akë kɔ̈k, ye Bible lueel ëlä, lë ke yen Nhialic, kɔc aa thɛɛr kun, ka ye ke, kɔc aa thɛɛr kun, ka kɔc aa thɛɛr kun, cïn ka bï wek aa nɔm, ke cï Bible lueel. Cï Nhialic lɔ lë, të cï wek jal ye, so ka kɔc aa thɛɛr cï raan kun, apal ke bï bɛ̈n wei, biɔ̈k ke bï rɔt cam, ku näk ke wek. That is it. Until bï kuaar raan bï puɔ̈u wël, bï Bɛ̈nydït, ɛn cä puɔ̈u wël. Ee muhim, bï raan bï puɔ̈u wël Nhialic. And that's one of the things of the tɛ̈ɛ̈r, ba raan bï röm ke Nhialic ɛn wïc kuɔny, Nhialic da, ɛn wïc cɔl dɔn, bä wo ye baai bä Junub Thudan. Go Nhialic go dhiëëu go piŋ, Nhialic go piŋ, Nhialic go bɛ̈ɛ̈r, dhiëëu raan Nhialic go piŋ. So, go Nhialic go ba ye kɔc, go ya cï kɔc bï riɛl. So, go kɔc bɛ̈n bï ke lɔ pɛ̈i. Go kuaar raan bɛ̈n. Go raan bɛ̈n ya nyaai bï lɔ në baai, ka bɛ̈n bï riɛl ye. So, jiɛɛk cï la nyaai ke ril. Go Nhialic bɛ̈n aka ka leec ba. So, maar ka dhil ke ca looi wek, wa bro ja jɔr wek. Hallelujah. Le wa bro ja jɔr wek. So, jɔ ka thïn wek ke kɔc rac wek. Na cï ŋic ë just. Na cï ŋic, rabat bï luaar, so, an ban mac. So, pïïr cï Nhialic cï jal looi bï a complicated. But wën wën wɔ cuk jai, lakin adhuk Nhialic cï wën thïn lɔ Bɛ̈nydït, ŋicku awɔ cuk lɔ yïnɔ, but wa cï bɛ̈n tëdï, kac guöp wɔ, ŋuan wɔ waku, wa jak cuk bɛ̈ɛ̈i, Nhialic da nyaai ke, but lakin tak wɔ, Nhialic ka tak wɔ, adhuk Nhialic. Ye Bɛ̈nydït lueel. So, lɔ ku tïŋ, buk wa tïŋ, rïc bä lɔ tïŋ abana mɔ. Buk wa thör, Deuteronomy chapter 28, verse 1 to 14. Ee Bɛ̈nydït lɛ̈k yïn, ku jɔl a ye, ku Nhialic da, na ku röt Nhialic ku tëë, na tïŋ tɛ̈ɛ̈n Nhialic jɔl a puɔ̈l, ku kën puɔ̈l Nhialic jal a looi. So, aja, 28, verse 1. Cï lueel, if you fully obey the Lord your God, yïn bä Nhialic bä theek en Bɛ̈ny Nhialicdu, and carefully follow his command, ca bä lɔ̈ŋ ke bä ke bɔ̈ cök, I give you today, ke ye yïn akööl, the Lord your God, Bɛ̈ny Nhialicdu, will set you high above all the nations on earth. Ka Nhialic pïïr, ke yen abï jal tääu baai ëbɛ̈n, bɛ̈ɛ̈i ëbɛ̈n. Hallelujah. Bä Nhialicdu ca bä bɔ̈ cök, ku thek cök, so ku thek nhom, ku thek piɔ̈nde, thek käk ëbɛ̈n, ke yen Nhialic pïïr abï jal nhiaar kɔc pïïr. Yeŋö rëër tɛ̈n tök all the time? Pïïrda rëër tɛ̈n tök. Ruɔ̈n bɛ̈n bɛ̈n ë thiëk. Ruɔ̈n bɛ̈n cï röt waar, pïïr cï röt waar. Yeŋö diɛ̈ kën ya diɛ̈? Kuɛ̈n bä bɔ̈ Nhialic cök. Yes, I'm just there. Ë rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n Nhialic. But yeŋö cï pïïr röt ë lui waar? Thiëc röt, yeŋö cï pïïr röt ë waar? Wïc mïth la ke ke bï ku cak ku bï Nhialic ku buɔth cök, ka Nhialic cä ku ya nhial, jɔl ë kënë, all this blessing will come upon you. Ku athiëc ye, ka bï ja bɛ̈n tënë, and accompany you if you obey the Lord. Ka jɔl kek abï të thek thïn Nhialic. You will be blessed in the city and blessed in the country. Yïn bï thiëëc në rëër thïn, ku jɔl a piɛŋdun, yïn bï thiëëc thïn. The fruit of your womb will be blessed. Mïth yäcku abï thiëëc, ke kun ë ke cök abï thiëëc, këdu lɔ ciɛɛŋdu, yen abï thiëëc. Kë cɔl thiëëc, thek, ba Nhialic cak ba thiëëc. And the crop of your land, and the young of your livestock, the calf of your, ku jɔl a tëtɛ̈n, na piɛŋdun abï thiëëc, ku jɔl a kun abï thiëëc, ta kun abï thiëëc, ku jɔl a kuandun ëbën abï thiëëc, and the lamb of your flock abï thiëëc ëbën, so ku jɔl a mɛnhkun abï thiëëc. Haleluya. Tak nɔm a, ba nɔm tök cie pïïr. Tak nɔm a, ba nɔm tök cie pïïr, Sudan, baai. All those things happening. Yïn kë cï kɔc jam Nhialic cï. Athiɛɛi wïc ku pɛ̈i. Wa wïc ku jak dï, wa wïc ku käŋ kuɔth, ku käŋ kuɔth bï rɔt looi. Lakin ënë ke Nhialic lɛ̈k wok, kë cï Paul ë cak buk buɔth yic. Të buɔth ku cieŋ Nhialic, ka lëu buk mool kë cɔl danger. Alëu buk mool kë cɔl tiɛɛl. Alëu buk mool kë cɔl deŋ mɔ̈ɔ̈r. Alëu buk mool jak. Alëu buk mool kärɛc pïïr. Të wïc wok en buk Nhialic buk kuany cök buk buɔth cak Nhialic buk thiëëc, yen buk jäl ke cieŋ cït ke. Hallelujah. And those things are happening right now. Ka cï ka käŋ looi, bɛ̈ɛ̈i ariääk bɛ̈ɛ̈i within, bɛ̈ɛ̈i ku rɛ̈c ke. Tik yïn jam, lakin tik cï wïc bï wok puɔ̈u bäk bei. Wïc bäk bei, la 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 la, cï bäk nhiaar, cï bï wïc bï bäk ya. Ku jɔl yïn man thïn koor, alë bä la bä tïŋ yïn bä nhiaar, na ŋö dɛ la tïŋ cï moor. Why? Raan ë baai paande, ŋö le yïn ë riëëc, ku bä la nhiaar. Your destiny will start, ku jɔl a pïïr ku riääk, ku jɔl a ye riääk, ku ŋö thɛɛr ë baai bä la nhiaar cï. Ka ŋa le ke lui cause, lui thïn ka kan Nhialic le bï ku miɛt ke. Nhialic cï le buk buk miɛt. Acan buk lueel ka cït ka ke wac. So your destiny man thïn koor, alë bä nyuc piny, cï yïn yeŋö bä looi, after 5 years to come, after 10 years to come, yeŋö bä looi, what are the process, what are the procedure that you are going to do? Acan buk lueel wïc, na wïc yïn cam ka raan ɣɔn nɛn, yeŋö le bä kam looi tëde ka bä tëde bä la döl. Awïc can ku wok yï tääu piny pïïr. Duɔ̈kkë pïïr cɔk jɔt wok. Hallelujah. Du pïïr, du päl piny jɔt puɔ̈u. Wën yïn raan tïŋ ënɔŋ ŋɛk, ŋɛk ajak, ŋɛk ala käm. No. Cam bï raan bï jak yen yïn cït kën, ala dhɛl ke thiëëk yïn tɛ̈n. Even kë yïn cam bï jak cɔl ke bɛ̈ny baai akööl, ala dhɛl cï thiëëk cï kaŋ thäm, cï kaŋ nin këya, yen cï kaŋ rëër ya, so ku tɔŋ tɔŋ cï ke thiëëk, baai akööl, acïn ya baai yïn cɔl ëwun. Bä lɔ Nhialic bï yiëk puɔ̈u, bï cïn thak piny. Ke yök ke dhil puɔl yic, ë kɔc jam. But kënë wok kɛɛk cïn thak piny wɔ yök, nɔŋ yïn ɣɔn ë kë bï Nhialic bï yen cï yiëk yïn. Jɔl ë thïn tënë, Your basket and your naked trough will be blessed. You will be blessed when you come in and blessed when you go out. Ka thïn tɛ̈n, të duööny ke bï käŋ abï thiëëc. And that's why one of the things cï Bible lueel athïn Malachi chapter 3, kë thïn tɛ̈n, 6, ë ka le bï 13. Acï lueel ɣɔn däŋ, lëu ke akuat ca cuɛɛr, ku Nhialic cuɛɛr këdäŋ, ku jal thiëëc këdäŋ cï cuɛɛr, kë cɔl kɔm thiääk, ku jal kë cɔl yöl ruak Nhialic. Jɔl ë thɛk ke yɛn ɛn Nhialic. Lɔn cïn bä kuan nhial bï liep thok wei, even the way ka tɔ̈u thïn, bä ŋic ŋɔ̈ŋ ke wek ka kun tɔ̈u thïn athiëëc thiëëc. Lakin right now, cï kɔn röt nhial cï ku bɔ̈. Hallelujah. Ye raan ë ma yïn ka ma ya ka kanisa, ku ye ca tïŋ la du la lore. Ye ŋö du thïn kë ca jam du be röt muk cök. Asa bï la wa röt muk cök, ye je lok rɛt. Athiëëc cï kɔn. You cannot get it. Kë cï gam, luaŋ Nhialic bï röt muk cök na yen, cï la tïŋ thïn ku lok rɛt, na kɔc kɔc kanisa bäny bɛ̈ny, kë cï lok rɛt. So ya yök athiɛɛi, ya yök alëk bän kam. Thiɛɛi cï bän bän wei. So ke Bible lɛ̈k wok lɔn, ke yïn bï thiëëc, të bï yïn lɔŋ thïn, ku yïn bï thiëëc të cïn, të de ye bï thiëëc. Jɔl thïn tënë, the Lord will grant that the enemy who raise up against you will be defeated before you. Na thïn tɛ̈n në nhial, ka kɔc atɛ̈ɛ̈n ku jam ya riɛnku, ka keek abï Nhialic, ayï cɔl, ake ë tiam ke ka tiam, abï Nhialic, ya wël, Nhialic bï tɔŋ athɔ̈k, yïn bï döŋ lɔ̈ɔ̈m, yïn bï döŋ They will come at you from one direction, but flee from you in seven. Acï lɔ thïn tɛ̈n, ke keek aa bɛ̈n dɛ̈t thok. Dɛ̈t tök ë bï guiir, cä bï ke bɛ̈n, cä bï a tɔ̈ yic, lakin abï Nhialic yiëk cɔl liääu. Bï wɛɛr dɛ̈t kadhorou. Bï ba lɛ̈k yïn kuat kaam bï tɔŋ nyaai kek këdu, kek kë yɛn röt, ku bï ba guur yï röt. Nhialic cï nyaai, na ye cï, ka bï lɛ yɛn. Kuat thaar kï, bɛ̈ɛ̈i kë cï bei thïn, bɛ̈ɛ̈i kë ye bei thïn, lakin rɛ̈k nyɔk piny tënë mɛnhdï, lɔ Nhialic cä bï waar. Lek ala, tuany lek bï thɔ̈r kï, bä ka lek Nhialic, tuany thaar kek yɛn bï yɛn. Lek bï kɔc bï thɔ̈r kï, bɔ̈ ku lek Nhialic kɔc aa thaar kek yɛn. Ee cɔk yïn rek Nhialic piny. Lakin aye Nhialic cä Nhialic piny, ë thaar kek yïn, ee tënɛn, ee bï wɛ̈ɛ̈r. Të bï yïn kë rɛ̈k nɔm piny wën Bɛ̈nydït. Have mercy upon my life. Kääc wën yɛn. Cɔk röt piny pïïr. Lɔ dhï tɛ̈n, the Lord will send a blessing on your ground and on everything you put your hand to. Nhialic abä piɛŋ ke abï ya gɔny pïïr, ku jɔl a kuat kë bï cïn a tääu. Lek athieithie Nhialic pïïr abï a ɣet. The Lord your God will bless you in the land he is giving you today. Piny bï Nhialic yiëk yïn, Nhialic bï la thiëëc, ku Nhialic bï la kuc thïn. Athör akär, jɔku athör Numbers. Numbers chapter 6. Athör Numbers chapter 6, verse 22 to 27. The Lord said to Moses, "Tell Aaron and his son, this is how you are to bless the Israelites, say to them." Cï lueel lɛ̈k raan, cï Nhialic Bɛ̈nydït cï lueel, cï lɛ̈k Moses, lɔ̈ɔ̈r ba lɛ̈k raan cɔl Aaron, ku jɔl a mïthke, lɔ̈ɔ̈r ba lɛ̈k kɔc cï gam, lɛ̈k kɔc raan ëbën, kënë yen dhël bï Nhialic pan cɔl Israel, yen bï en thiëëc. So lɛ̈k keek, the Lord bless you and keep you. Nhialic bï thiëëc, ku Nhialic bï muk nɔm. The Lord make his face shine upon you. Ku Nhialic yen abï ruɛɛr, yen abï ruɛɛr, ruɛɛr yen bï bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r piny, and be gracious to you. Ku yen bï la tëëk në tɔ̈u keek. The Lord turn his face toward you and give you peace. Ka Nhialic bï nɔm jam wei yïn, ku jɔl a dɔ̈ɔ̈r bï yïn. So they will put my name on the Israel and will bless them. Ku Nhialic bï tɛ̈n apath thiëëc, bï jal a bɛ̈ɛ̈i në kɔc juëc. Të cuk jal tëëk röl Nhialic, ka Nhialic bï looi, so ciɛɛŋde, ku dhɛɛŋde, ka ke bɛ̈n abï jal madï, wïc ba lɛ̈k wën ya kööl ka cï, kuc ba nyaai kë Thiëk röl Nhialic. Thiëk röl Nhialic. Kuany Nhialic cök, piɛŋ ëbɛ̈n. Käŋ ba miɛt wek ka päl keek. Amen. Käŋ ba miɛt wek ka päl keek. Lakin luɔiku kën puɔ̈n Nhialic. Tɔ̈u raan cï, tɔ̈u ka cï gam. Ke käŋ wun thɛɛr piɛth kuɔ, ka kɔn ku jai ëbɛ̈n. Käŋ kuɔ ba kɔn ku jai ëbɛ̈n, ku jai keek ëbɛ̈n. Käŋ aa wun thɛɛr ku looi ka wä kɔn jai ëbɛ̈n, ku puɔ̈n ciëën ëbɛ̈n. Lakin ku buɔth ku Nhialic cök, raan cï rɔt thɔ̈n Nhialic. Ŋic Bible lueel ala yïn cï ban cak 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 gam. Yïn cï ban aa raan jadid Nhialic. So cï raan jadid, ke käŋ piny nɔm bï jai keek. Käŋ ye looi kɔ̈k kɔ̈k wɛ̈ɛ̈r ke cï käŋ Nhialic, dɔm guɔ̈p bï lɔ thïn. Because ye man Nhialic, jɔŋ ë röök tën ë tɛk, ë jɔŋ ë tɛk ma ben Yecu, jɔŋ mac ben Yecu. Ken Musa bï la yök tën yïn, cam bï la nyaai, të le la bɛ̈n käŋ bï yök. Bï ba lɛ̈k jɔt piny bï mɛc Nhialic. Yesu, Yesu. Amen. Haleluya. Nhialic jël adöŋ pïïr, ku jël Nhialic, yen ë dim bï door, ë yen abï cam ayek ku peny bä, wïc bä röm la Bɛ̈nydït, la kuan abï ke cam duur, acam bä lɔ̈ŋdu bä cie thek yic, bä lɔ̈ŋdu bä cie puɔth yic, yen Nhialic pïïr, bä lɔ̈ŋdu bä cie, akööl tɔ̈ Nhialic pïïr, ë jɔ peny nɔn, kuan abï cam ë, ke cam duur right now, bäny ë ku yen jɔ peny bä, in the name of Jesus, pray, pray in the name of Jesus. Rock in the name of Jesus God. Lɛ̈k Bɛ̈nydït dak ë pei. Nhialic dït dak ë pei. Nhialic dït dak ë pei. Aca Bɛ̈nydït buɔɔr cï lɔ. Bɛ̈nydït tek yïn Nhialic da. Bä lɔ̈ŋ bä buɔɔr yic. Bä lɔ̈ŋ bä tek. Bä ya puɔ̈k nhiëër. Aca Bɛ̈nydït nhiaar. Bä ya puɔ̈k nhiëër. Bä lɔ̈ŋ bä puɔ̈k nhiaar. In the name of Jesus. Makala bo shabal. In the name of Jesus God. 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 In the name of Jesus. My God. Every spirit, my God. Kuat wec cam Nhialic wa shida. Nhialic wa shida wec wa dɔn ba. Kuat wec wok ni wa shida. Kuat wec Nhialic cï lɔ̈ŋ bä puɔth. Wa shida Nhialic da. Kuat wec cï lɔ̈ŋ bä puɔth ba. Ye ba ye ye ba. Let them be loose and be consumed. In the name of Jesus God. In Jesus' mighty name, we pray. Amen. Hallelujah. We will again call Nhialic, thiëëc Nhialic. Thiëëc Nhialic. Bï tɔ̈ piɛth yic. Röm Nhialic akööl Nhialic ke bä yen piɛth yic. Nhialic cï röt thiëëc wok en ku luui. Pɛ̈ny tuɛny abï nyaai. Thotho abï nyaai. Riääk abï nyaai. Diëër bï Nhialic bï nyaai. Nhialic bï kɔc kɔn tak. Nhialic bï cä bä thiëëc. Bï raan bï cï raan bï nik këya. Nhialic bï ku bï bä thiëëc. Ku bï bï apiɛth ku wɛ̈ɛ̈c wei. Cï Nhialic